Denaronga hitialong towarari kido akula doan kapaceterek toy. Di puarong sope street light ke karke ongmuna. Karbi Anglong ke theke dingatum kalu aphan RD nang pidun thapusi kachuningri. Kachingkhon Karbi Solang Dora doan aphan satame nilibirta thanmang phisami juli bepe hin pen kardom nang bajero reglo kardom. Tangti pinil bang so prime tama birta ang ton pen chethana biksina. Votung aji pen denarong an kacheleng National Highway atobar RVRA fit phoke banada kipun ponasai dengdera phi pini an ke denarong hithia longan nanglesi towarari ke do anakulat priponsi krong plia towar kaselam ji aphan dode sangse cyclem pon bomlo. National Highway Authority of India hinpen krong pli atobar kaselam ponjia phanpura KAC hinpen section hini highway inquiry sirke ba hukuma tengpen pinile thot setame vothunga ji pen denarong an kacheleng atobarari kedo RV anat fit phokep lapen RA anatu fit phokep anada kipun ponasai dengpon derphi pini preni phain kora trok siarni anke denarong hithia long anang lesi denarong towarari kedo akula an kipri ponasai dengpon tanglo. Jongpon me penanganar ni pen vothunga ji pen denarong an towarari kedo fit phokep anadak along kedo akulat pen chenglong hemrit an setame kacheterek ja phan hukuma lopajir ponlo hukuma lopajir dera phi pini preni phain kora trok siarni four line atobar ke claim asai kam revenue asai kam PWD building asai kam agriculture asai kam fisheries asai kam lapen forest asai kam atum chelang rapetsi national highway atobar RV pen RA fit phokep an ponlo lapen fit phokep pen abat setame ko ansi ki punang ji an ke pun ponsi ang thek bite kang pen tobar kaselam ponjia phansai deng pon bomlo non nilitum dena Karbi Long live pen ladak dena ronga hiti lom sidolo labangso dena ronga hiti jasemet labangso hiti angka long jasemet dak private property itu bahini itu first joinesi non bangke ladak video sar pen administrative tumpen mangnang ko SP tumpen chenglok labangso eviction aja eviction dengang ko labangso ini cameraman papaklang connector lah baru lolo ala litum han ultimatum labangso sorka ala ko korle nahi pe labangso alut tu palelo lana na ani penala litum labangso ahem se chipti nahi pu alam pe palelo same ala litum ikor ke tera join sipni labangso police tumpen chenglok la pen ada administrative tumpen chenglok ala litum labangso eviction drive labangso aja me ke kon bomlo denarong pen bikrom teron Karbi Anglong live Apor kate bok head long podim kapedo ponji by election apartment thaura long vote kerega mai pi kapado pona hud chainonga behanat inkir pon pe pose chief minister Dr. Himanta Biswa Sarma kaningje Karbi Anglong live kelang kachinghon doan harara phan isi kenang sorabirta arjek tha Chainonga beha claim bang atuma phan chief minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen isi thedong abirta kapangdak lapuson henlo longri arlo Chainonga beha puthot claim pon thulong pupusi by election apartment thaura long vote kereka mai pi kapadopona hu chief minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen pangdak pon Dr. Sarma pen kapachini pona tengke asam longri arlo Chainonga beha ingha pon pelo Chainonga beha lake non pen kali labangso beha lake hakoko penta ke claim ke damboma beha binong lasi labangso beha epranga por anseta claim damlong po la solong maduda kham khedung nang ni pusi rara bai kangalong chief minister Sarma pangdak pon alang li kapangdak thuke Chainonga farm ingpu pon tami lapen katiki arat anparta Chainong kapangreng akorti injira tuma phan government hin pen kapaching thur ponji phan akera pi ponji pusi ningje pon News Desk report Karbi Anglong live Dipho hithi malom ajo apor hot kapatur bongjia phanpora tobar RVRA street light ki bipon thanga mo pawangwe ke kara phaimute ke meba phaisi ongmona Karbi Anglong hempi Dipho rong supi kai ki amat kapathe angdang je phanpura KAECCM tuliram rong hangpen kabor ipadoponsi Dipho municipal board hinpen tovar RVRA anta street light si som headlo bonda bangsu street light nona bangki thanga mo pawang vedera somsi thekpon long
Ahoklo CM tuliram rong hanga hin pen kamathapon mi ulo bonta malom subet pen bangso street light ke karkia phai ke ongmuna ka bangke manghudun meme lasila so teng pulote ke claim ke damatumta methang jongjong ale aphan chotong ke claim pon maputa akoi arwak memilo langdam senang kedamtang all Assam DC conference di phorong sopialong nangkibia hutke ahong tin street lighta alir alon pen ke kar alon duk piklo lapen laso hut ajo phirlo dam freedom pro ara tumta penangan aningarong chipi ponlo bonta nona bangke kangting seringa sonsi dokoklo lasi isi pen mat hadam pulote komatni arling ke theke bang hut lapen kopine thedunga jame ke deng hutong di phorong sopike pamadun chotpuma puta jongdam memilo Lasar pukido tum la soputak RDGP ra rat sorsa jok plojia phan mesen asai ke claim ke dam kenang so. News report long sudarinti Karbiang Long live. Karbiang Long Labor Union mate thi hekpen kalu asong ke claim ke dam mate ki mang asonalong Karbiang Long ke thekiding do anatum RD nang pidunang jipusi Karbiang Long live atheng no pen kachuning ri padopon. Karbiang Long arlo ong dong ara tumke methanga keng pen kacharja batum si ke ong lason si chotiki choarche mate sai ka chongdat lok pen si methanga hemari lapen apiso aso kachelana tum si ke ong laso jok arniwang sai ka chongdat pen kereng ara tum phan kangthur ponjia phan matha pon si Karbiang Long angkang pia phan panong pon pen Karbiang Long Labor Union mate KALU pu asong mahang pathek ponlo Indian Constitution along ketokpon Section 311 Labor Law arona tengpen Karbiang Long raratum setame aja kong kelong nang ja tengpen kelong dun ja phan lapen KAC CEM EM MLA ke do anatum setame bangso song phan RD nang pidu nang jipusi Karbiang Long Labor Union amai phu manaf kramsa hinpen pini Karbiang Long life atheng no pen kachuningri alam the ningjepon Labor Union laso aru kiseng pen mane laang so ya ini tum methang adim aposi tum labang so kajerai kom je pansi anutin si tame labang so long nang cerap do nang ji lapen keduan aphan si tame laso isia teng pen tum do poning kusi ni tum labang so isi kaduk we phandame isi pachini pon News report long sodarinti Karbiang Long live Kedam tanga cheklo ni phayong kora hiniar ni pen kecheng pon kalitang kajok intipi chikimo inter club league football kachepate pre ni phayong kora truck arni angdung kiti kapathu padopon tanglo Jaipong Sports Association atumpatir pipon si bangso inter club football league kachepate long pangrum pet terang kreser ke batum si pathu ponlo lasong bong pen ke thekna ya terang hinia phan ingwai pon pen kedam tang pre ni phayong kora truck arni bangki Oregeng FC pen rangsena FC atum si angdung kiti pathu ponlo Angdung kiti kapathu ahud hin terang atumta kapathu kangtang rak lapen ke thek serajok kapathu bama pora huda bangki goli pum ansi kachipi unchola jok penalty si pachitu pon toilo laso hud Oregeng FC atum isi lapen rangsena FC atum gol pum thom thapen ke hayano e chepalong dunlo Peneng asengkan labangso football kapatholong nong epen chenglok dorde phophe kapadordona bang phulake kalitang kajok ingtipia sopo hemai tok bihenlo kijutsi nong e kapaji ramailong kasa mate ke ASA kongchun bang Dr Pankaj Steron aluhi sarpua man penchetong don manpeng aluhi DSO Rilipson ronghang abarim national referee Regen Basumatari Jaipong Sports Association amai phu Longsing Hanse Kongchun Bang Bikrom Timong Jaipong Lems Cooperative Society Kongchun Bang Prohalat Tokbi Kasa Rap Kongchun Bang Prodip Ronghang Jaipong MPHC along Sekelang Bang phu Dr Nabia Jyoti Nat Abarim Lothan Bang Mensing Timong an parta penang an arara tumta chitong dunrenti Asining thelo Jaipong Sports Association may proof and chenglok kadok of members of the langso se kiklem che padok konna lapen sports jasimet petpen la bangso hawar Jaipong hawar no sports ahin langso se paphang pon unji lapen la so bangso ke paphang pon unji long netum Karbiang Long Sports Association nan stane pima ke cherap duni pima nei asona mungan stane netum rap unji tum la kibinet long ki bismana decision mukhaen je national kipatu Olympic Commonwealth Games
ba Asian Games lahai jo medal kilong tumhan kisi kami government hingga sakrita lahai ta patung kabinet long si decision si dikla kasi ibi tumo suma kami ba tindak jai kong kan kisi kami langsung munan ki nak organize tournament mukha organize kong buti klang begi player te akhima organizer tum ke cepat duke isi aprang ki bol ir phang lasi ni ta ini ngakha hai je la son jai pong son adin kan player kan lasi government important in sports bote lasi ta player sunhan kami age jini lang hen pen sapang ring tiga thar carbing long lai Kenam tang pray ni phai inkora trok arni pen kicheng sia pharman jirikin dengalong Amreng constituency chairman cup football kapathu kachapate cheng pondo Jirikinding Sports Association Penpatir Piponsi Amreng constituency chairman cup football kapathu kachapate kecheng ponjia phanpura hadak MEC Rina terang pia hin pensi ing puponlo Amreng constituency penangan manpeng ke dobang phubang phiatum kachetong dun bangso kapathu kecheng sirni kache pho lake umkhirmi FC pen tokhadi polling station atumang bongsi che pho ponlo la sohud umkhirmi atum kethek mochora jok gol hini thablo lapan halapu tokha hidi polling station atum gol isi ansi chitu dunun chotlo Amreng constituency along polling station phokebra hini do lasi polling station atumang bongsi ke pathua bangki amen che thabdon long chojiputa chairman atum pen nang pachini don ni dak jirikindenga hawar jasamet Amreng constituency along chairman mate karbiang long autonomous council pen nangi pi chairman bang photo lake aprangse VDC chairman lo lapen ke BLCC chairman lapen jirikindeng lemsa chairman lapen ke newly mane appointed lo la municipal board chairman lapen ke itum lemsa chairman la si hospital chairman la nilitum bangpho council pen nang appoint lo la song mom pen nilitum ya submit ladak jirikindeng hawar along sport anathu mate khela dula na thu aprang ke ponje phan nilitum mathasi labangso chairman championship Amreng constituency bang nilitum bipon lo la se labangso ki bipon lake ningkan ki thoman nilitum biponji nilitum le labangso arpulong update Jirikinding pen something engti carbying long life Tangte pini prime time birta ke lapon si kang tonik lo choro lo nani tum apor ka chipi pen birta na ke lang do na pot